Rot tuboh nyan peubuet. Tinggai teungeut, seumayang watée teuingat. Nyoe kheun tanyoe lam mazhab Syafi'i qadha, qadha. "Man nama an sholati au nasiha falyusalliha iza tazakaraha." Ureuëng teungeut, ureuëng tuwoe seumayang watée teuingat. Qadha, qadha balik salat. Sabab saboh watée tinggai seumayang, 72 boh laôt neuraka geuyue langue singoh. Kon ié timah ju, soe keuneuk langue? Meubanjir mantong hana umpat binéh. Nyan timah ju singoh, bob-bob timah ju, langue singoh. Wab tinggai salat. Geujeuet salat bagaimanapun teutap salat, hanjeuet tinggai seumayang. Hana pri seumayang, hana. Meuuroe meugang mantong bawang pri, payah bloe cit. Ha. Ndeh bawang pri, ka ibi, payah bloe cit. Apalagi seumayang, hana pri-pri seumayang. Han ék tadong duek, han ék duek beurbaring, han ék beurbaring linteung, han ék linteung ngon jaroe, han ék ngon jaroe isyarah ngon mata, han ék ngon mata ngon até, han ék ngon até ka maté, nyan barô hana lé seumayang ka maté. Nyan barô seumayang lé gob teutanyoe teuma. Jadi seumayang hanjeuet keubah-keubah. Peulom suboh. Soe nyang tem seumayang suboh dua rakaat, geupeuampon desya uroe, desya malam, sabab dua rakaat. Rakaat peurtama geupeuampon desya uroe, rakaat keudua geupeuampon desya malam. Suboh. Alian suboh, nyang tueng seumayang suboh, ié nyang tijôh jeuet keu malaikat. Tapi khusus suboh. Ié nyang tijôh, ha, sahaja lôn meuwudu. Nyoe ié nyang tijôh nyoe jeuet keu malaikat mandum. Ha, nyang keudua, soe nyang tem manoe suboh. Geujeuet beuseuring manoe-manoe suboh. Nyan ié nyang tijôh mandum jeuet keu malaikat. Hana payah niet, sabab hana nyan, meunyoe na nyan barô na niet. Ha, plé ié ju meunoe. Ha, asa kamoe plé ié, alhamdulillah ka lumayan. Ha, lheueh manoe barô sôk pakaian beurangkat. Jak u masjid, jak u meulasah. "Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin." Tumét-tumét langkah nyang tagrak bak keubaikan mandum geubalah lé Allah. Hana tuboh langkah tanyoe bak yoh nyoe. Teungku ngon enmet kujak, adak ngon pesawat pih geuhitong. Meuseu ngon pesawat, secepat apapun diplueng, teutap geukira langkah nyan, teutap geukira tumét nyan. Makanya suboh beurangkat, ibadat suboh.